Sagamba Burundi, ikiganiro gisesangura ibibazo nkoramutima vy'abarundi. Sagamba Burundi, ikiyago cubaka mutegurirwa n'umugwi Les Citoyens uhagarikiwe n'ikigo c'abamenyeshamakuru mukagishikirizwa ku nsamirizi Bonesha FM, CCIB, Isanganiro, RPA na Renaissance FM. Sagamba Burundi, sasagara habwa iteka. Turabaramukije bakunzi mu duteza abiri kaze muri kino kiganiro tubayagira kuri kahise na kubu biraje ishinga abarundi n'ababubamwo. Ikiganiro ni Sagamba Burundi. Uno munsi duteramanye namwe bakunzi ngo twibukanye ingene abarundi bitwa imbere yuko abakoroni baza mu gihugu, ingene abarundi bavyita, insiguro baha ubwoko bwabo n'igitigiri c'ubwoko bwavugwa muri ico gihe n'ibindi tutarinze kudondagura. Kino kiyago kiremeshejwe na jewe Evariste Nzikobanyanka hamwe na Teddy Mazina. Kugira rero ngo bikunde abarundi baronka umuco kuri ibyo bibazo vya kahise na kubu biraje ishinga, muri kino kiganiro turi kumwe n'umwigisha wa kaminuza Denis Bukuru ariko akora amatohoza ku kahise n'akaranga k'abarundi ufatiye ku miryango. Turakuramukije, turaguhaye n'ikaze muri kino kiyago. Murakoze cyane kandi ndabashimiye ko mwantumiye. Sagamba Burundi, sasagara habwa iteka. Ubu rero twinjire mu idonido rya kino kiganiro. Mwigisha wa kaminuza, mbega mwotubwira imvo n'imvano y'ubwoko muri kino gihugu cacu? Murakoze cyane. Imbere yo kuvuga imvo n'imvano y'ubwoko muri iki gihugu cy'u Burundi, nobanza gusigurira abarundi ubwoko icarico. Ubwa mbere ijambo bwoko ntirivuga abantu gusa. Ubwoko muri rusangi, ijambo bwoko muri rusangi rivuga ibintu bitandukanye, itandukaniro ry'ibintu n'ibindi bafatiye ku budasa muri ibi n'ibi. Nk'ubu urashobora kuvuga ubwoko bw'amabuye, hariho amasare, hariho imonyi, hariho amabubu, ubwoko bw'ibiti, hariho imirinzi, hariho imika, hariho imikaratusi, hariho imivumu, hariho imisongati. Ukavuga ubwoko bw'ibitungwa, hariho inka, hariho impene, hariho intama. Abi yose ni amoko y'ibintu bitandukanye. Tugiye mu bantu naho, ubwoko ubwa mbere na mbere kera mu Kirundi ntibwasigura abahutu n'abatutsi gusa. Ubwa mbere busigura igitandukanye umuntu n'ubundi, nk'igitsina, abahungu n'abakobwa. Ni ubwoko bw'abahungu n'ubwoko bw'abakobwa. Wavyaye umwana w'ubwoko ki, navyaye umwana w'umuhungu, canke navyaye umwana w'umukobwa. Canke dufatiye ku bigero, hariho abana, hariho abakuze. Ubwayo n'amoko y'abantu dufatiye ku bigero, ku myaka. Urashobora gufatira ku butunzi, hariho abakene, hariho aboro, hariho n'abatunzi. Ayo yose n'amoko y'abantu. Tugiye rero mu moko y'imibano, niho rero bica biza mu moko y'imibano. Kera rero mu mibano y'abarundi bavuze ubwoko ntibumva abahutu n'abatutsi. Ubwa mbere bumva imiryango. Uri mu bwoko bw'abaki bw'abanyakarama, uri mu bwoko bw'abenengwe, uri mu bwoko bw'abaki bw'abahanza, mu bwoko bw'abashubi, ubwoko bw'abajiji. Umuryango wanyu n'umuki. Turabajiji, turabahanza, turabashubi, turabenengwe, turabanyakarama, turabanyagisaka, turabarama, turabaramuka, turabacaba, turabacabwoye. Ico nico bita ubwoko bwa mbere. Hanyuma rero hakaba novuga nti n'amasonga iyo miryango irimwo. Hakaba imigwi novuga nti ishika kuri 5 iyo miryango ihuriramwo. Abahutu, abatutsi, abatwa, abaganwa n'abahima. Ubu nivyo dusigaye twumva bavuze ubwoko, umva abahutu n'abatutsi n'abatwa. Ariko kera mwijambo ubwoko ivyo vyose vyarimwo. Mu nyuma ikibazo c'amoko bavuga abahutu n'abatutsi vyaje kuza mu ntwaro, mu butegetsi, muri politike. Nivyo twumva mu Kirundi c'ubu, ariko mu Kirundi ca kera vyavuga ibintu vyinshi cyane kandi ntivyateranya abantu. Murakoze. Imbere yuko bazungu baza ubwoko, wabuze ubwoko uravuga n'imiryango, tugomba kumva ubudasa aho buri. Kuba mu muryango wacuronka ubwoko bw'uwo muryango canke hari itandukaniro. Hari umuntu yashobora kuva mu muryango aja mu wundi, hari umuntu yashobora no munsi yari umuhanza aja akaba umujiji canke ikindi.
ndamwunganiye mugenzi wanje Teddy Mazina, umuhutu yarinde umututsi yarinde. Murakoze cyane. Ubwa mbere ico kibazo no kishura mu ngira ngo mu nzira zitatu. Ubwa mbere abarundi ngene babayeho, ubwo bwoko bw'abahutu n'abatutsi bwariho oya bwaje mu nyuma. Ubwa mbere abaje kuba muri iki gihugu baje ari imiryango, baje ari abanyakarama, baje ari abahanza, baje ari abashubi, baje ari abajiji. Iyo bava ni mihingo myinshi, kuko umugani wa ntaho kaja abarundi sabamirano nta wameze canke nta waraze nk'iswa canke nta wakorotse ava mwijuru, baje bava mu bihugu bibanyi bahurira ngaha. Nk'ubu turafise umuryango w'abanyarwanda baje bava mu Rwanda, hariho abashubi bavuye ubushubi, abajiji bavuga ko bavuye ubujiji, abahinda bavuga ko bavuye inkore, n'abanyagisaka bavuye Gisaka, cari igihugu cavuye kiba mzenye intara y'u Rwanda. Urumva rero iki gihugu cy'u Burundi caje kubamwo abantu bavuye imihingo myinshi, hanyuma baza bitirirwa imiryango. Iyo miryango rero amazina yayo agafatira ku bintu bitandukanye. Hari yafatira ku ntara iyo baje bazanana, nk'ubu bavuze abanyarwanda bavuye mu Rwanda, abashubi bavuye ubushubi, abajiji bavuye ubujiji. Muga hariho n'imiryango ifatira kuri basekuruza babo, nk'ubu bavuze bati abenerwamba bava kuri Rwamba, canke bavuze abatare bava kuri Ntare, abezi bava kuri Mwezi, abataga bava kuri Mutaga, canke iyo miryango igafatira kwibanga ryabo bakora. Nk'ubu bavuze abashenyi, ababaji, canke abiru, abanyange, bisigura imiryango ifatiye kwibanga ryabo. Nagomba kubaza muri iyo miryango mwari mutubwiye, ubu bisigaye bisa nk'ibintu batakivuga. Muri iyo miryango hari imiryango imwe y'abahutu hakaba n'indi y'abatutsi, canke mu miryango bari bavanze wasanga mu bwoko bwose. Murakoze. Mu vyanditse mu bitabo gushika uno munsi, nk'ubu ufashe nk'igitabo c'imigenzo y'ikirundi cyo kwa ntaho kaja, canke ugafata igitabo ca bourgeois banyarwanda Barundi, canke ugafata igitabo ca Rodege mu kazinduzi k'igifaransa n'ikirundi, akubwira ngo umuryango ubu ngo n'uw'abahutu, ngo n'uw'abatutsi. Ntaho kaja imiryango arayitondekanya, akayitondesha, akavuga ati hariho imiryango y'abatutsi b'abanyaruguru, hakaba imiryango ngo y'abatutsi b'abahima, hakaba imiryango ngo y'abahutu, hakaba imiryango ngo y'abaganwa. Ariko itohoza turiko turagira rimaze imyaka 12, ku mwaka twama turonka ibintu bishasha. Imiryango y'abarundi barimwo hari usanga iri mu bahutu n'abatutsi n'abatwa, nk'abajiji bari mu bahutu n'abatutsi n'abatwa, abenenge bari mu bahutu n'abatutsi n'abatwa, uvuze abitwa abashoma bari mu bahutu n'abatutsi, abatwa ntabo ndaronka, mugabo n'abasanzemwo ntivyo ntangaza. Bisigura ko amoko ari ikintu caje mu nyuma ciyongerera ku miryango bifatiye ku mabanga ahabwa imiryango. Amabanga y'imiryango haba mu mibano canke mu ntwaro y'igihugu. Byerekana ko umuntu uyu munsi abajiji babiri bavukana, se yitwa umuhutu, hirya yejo umwana canke umwuzukuru w'uyo ashobora kuba umututsi. Bigenze gute? Ahinduye ibanga yarangura. Abarundi rero itandukaniro ry'imiryango niryo bafatira ko cane no mu guhana abageni baraba imiryango. Hanyuma rero ubwoko nabwo ntibanabuvuga cyane. Mbere umuntu mu kwivuga karanga kiwe yavuga ati jewe barusasiye ko umwana w'abashubi, ntiyavuga ngo je umwana w'abahutu, eka jewe banka mwabo umuhungu w'abanyakarama, ntiyivuga ko ari umunyakarama, ntiyivuga ko ari umututsi. Hanyuma rero mu nyuma niho vyagiye guhinduka, ariko ngira ngo turaza kubiza ko mu nyuma. Ariko imbere yaho umuntu yarava mu buhutu akaja mu bututsi, canke ava mu bututsi akaja mu buhutu, canke akava mu buganwa akaja mu bututsi, yaramuka agenda arimuka, kandi abantu ntibayabonamwo intambamye, kuko kwari yari magiriranire, kwari gusangira amabanga. Hanyuma akaba amabanga atabangikana, amabanga y'abahutu akabaya, amabanga y'abatutsi akabaya, amabanga y'abatwa akabaya, amabanga y'abaganwa akabaya, n'ibindi n'ibindi. Mwatubwiye ko iyo miryango yari ifise ivyikora.
yararutana nayo ndibaza ko yarutana hari imiryango yari ikomeye hari itari ikomeye hari yari ifise inka hari itagira inka hariyo yari yegereye umwami hari abari bamwimiriwe nagomba mu tubwire uko iyo miryango yarutana nibyo bitatera ingorane n'abarundi buno munsi nitubabwira ngo kera ngo ibintu byose byari byiza nibaza ko naho nyine haba ingorane iyo miryango ikagira ibyipfa nayo. Urakoze cyane. Ubwa mbere ico twomenya nuko kera atabwoko bwaruta ubundi. Umututsi ntiyasumba umuhutu, umuhutu ntiyasumba umutwa, umuganwa ntiyasumba umututsi, umututsi ntiyasumba umuhima. Amoko yari atanu, hari abatwa, abahutu, abatutsi, abaganwa n'abahima. Ukurutana rero ntivyava ku moko, vyava ku miryango. Hari imiryango bita myiza cyane, myiza isanzwe, n'iyindi bavuga ngo ni mibi. Ariko iyo ni imvugo y'abanyagihugu, ni imvugo y'abanyagihugu. Mu banyamabanga ntivyari bimeze kubera kuko hariho novuga nti mu Burundi imvugo zibiri, imvugo y'abanyagihugu n'imvugo y'abajejwe amabanga n'abajejwe gutunganya igihugu, inzego z'igihugu. Kubera mu nzego z'igihugu barimwo bose. Nk'ubuvuze uti abantu bararutana, yego bararutana kwitunga, hariho abakene hariho n'abatunzi. Abantu kandi bararutana mu butegetsi, mu ntwaro, hariho abatwara n'abatwarwa. Hariho kurutana bene uko kuriho. Mugabo kurutana kwiteka ry'ubuntu ngo nuko umwe ari umuhutu canke ari umututsi, ico nticabaho. Kuko umutware w'umuhutu, umututsi atwara yaramuyoboka cyane mu kumuhamagara amubwira ati urazirikanye. Umututsi atwara uwundi mututsi akabatwarwa yaramwubaha cyane gose. Canke uwagabiye uwundi ukundi iyindi mvo y'ukutangana no kugabiranira icitwa amasabo. Abarundi bagendera ku masabo cyane. Umuntu yagabiye inka uwundi ubonyene kumusaba inka akayigabirwa yitwa umusavyi, uwo wundi nawe akitwa shebuja. None rero umusavyi yarubaha shebuja cyane gose. Ubwo bwari uburyo bwo gukurutana. Yitwa umusavyi wiwe, yari umusavyi aca yitwa umuhutu. Yaba umututsi ntaho bihuriye na bwa bwoko bwo kwitwa ubwoko bw'ikimero, uvuga ngo cyangwa ubwoko bw'amavuko, n'ubwoko bw'amasabo. Uyu umusabwa, uyu nawe n'umusavyi. Uko rero nukurutana. Mugabo ivyo kuvuga ngo abimiriwe bwami, iyo ni imvugo yagiye iravugwa hose kandi yagiye irandikwa henshi. Nta muntu numwe yari yimiriwe ibwami hakira bose. Hanyuma turavye mu mabanga y'ibwami nta bwoko na bumwe bwari buyakumiriwemwo, ahubwo cyane amabanga yahabwa imiryango imwe. Hanyuma rero iyo miryango ikabiri mu moko yose. Dufate nk'akarorero nk'amabanga yarajejwe abaganwa. Amabanga y'abaganwa no gutwara igihugu, gutwara intara, nta nikindi kwari gutwara. Abaganwa barabatwara. Amabanga yahabwa abahutu y'abahutu barabapfumu b'ingoma, bakaragurira umwami, bakabona ibizoza, bakaba abaganuza no kuvuga abimika umwami. Abo babo mbere ntibari abasanzwe, bitwa abami, muga abami b'imihango atari abami b'intwaro. Umuganuza mukuru w'inkoma yitwa ntare y'inkoma, akaba yari umujiji. Hakaba abanyange n'abiru, no kuvuga abajejwe kubikira ingogo y'umwami niyo mugabekazi. Ingogo no kuvuga mu Kirundi cy'ubu ikiziga. Umwami ntibavuga ko ari ikiziga, bavuga ko ari ingogo. Bakongera akaba ari bo bacunga inganzo z'abami. Inganzo ni nkuko bavuga imva z'abami. Ivyo ayo rero nayo mabanga yarajejwe abahutu. Bakongera bakaba n'abakevyi, bakongera bakaba n'abanyabigega. N'amabanga makuru atamuntu numwe ajejwe kuyamenya yahabwa abakobwa. Vyumve ko ari mu mvugo y'ubu abo twita abahutu ko bari mu miryango y'abashubi n'abahanza n'abajiji. Uravyumva mu mvugo y'ubu twita abahutu. Mugabo bo nyene ababatwara ntibabita abahutu, kuko umuhutu no kuvuga umusavyi. Yitwa umuganuza ntawo mwita umuhutu. Ariko mugabo kwibanga ryiwe n'umusavyi w'ingoma
numuhutu muri iyo nsiguro mugabo si umuhutu musavyi w'umuntu kuko ntawe basaba bo amabanga y'abatutsi nayo bahabwa abanyakarama n'abenengwe n'abanyagisaka n'abahondogo nibo batogwamwo abamikazi abo bamikazi havamwo umugabekazi no kuvuga nyina w'umwami uzovyara umwami igihe cose bama bamuha mamuronderera umwamikazi avuye muri iyo miryango bakongera bakaba abungere b'inyambuzi z'ibwami bakongera bakaba abakamyi bakongera bagahabwa kandi n'ingabo gutwara muravyumva hanyuma abandi bavuga ngo barakomerwa ibwami rero nico gica kiza abahima bakunda kuvuga ngo barakomerwa ibwami nta na gato matohoza niko ndagira hariho intara y'u Burundi yo hagati na hagati bita intara y'ibwami niko kuvuga yari intara imbere y'abazungu atamuganwa yaza kuyitwara yaba yitirirwa umwami ivyariho vy'umwami abatwarira umwami muri iyo ntara wabasanga mu bahutu mu batutsi no mu bahima ico ni kimwe usanga rero imiryango y'abahima yuzuye cyane muri iyo ntara bita ibwami no muri ca gitabo cantaho kaja c'imigenzo y'ikirundi hari imiryango 14 y'abahima ariko hariho iyitavugwa muri ico gitabo kubera kuko iri muri iyo ntara gusa nk'abitwa bacondori nk'abitwa abitira nk'abitwa usanga atabarimwo kubera kuko aho yagiye gutohoza atabasanzeho ariko abo bahima bari bafise amabanga ibwami harimwo abapfumu b'umuganuro bari abahima babagara n'abasigi none abaha umwami uruhusha rwo kuganura bo batagera ibwami aho hakaba abaragizi bingabe muhabura umwami yimirako ikongereka muherekezi yagiye hose yava mu bahima b'abacondore none abo bantu ntibagera ibwami aho hakaba umuterekereze w'inkuba abuza inkuba gukubita ibwami yari umuhima kazi w'umuvejurukazi bamwitina bataramukatara muri inkuba none uwo yarakomiriwe ibwami ubwo n'uburorero bukeye bw'amabanga amwabo urumva rero muri rusangi abatwa nabo nako nari nabibagiye abatwa nabo bari bajejwe ibanga ryo kuyobora uruhigi rw'umuganuro akaba aribo kandi bacura inkono z'ibimazi zakoreshwa mu mihango y'ibwami hanyuma kandi akaba kenshi aribo bahana abakoze ibyaha baciriwe igihano cyo gupfa urumva rero ivyo byo kuvuga yuko hari abakumiriwe ibwami dufatiye ku mabanga y'ibwami sivyo mu moko sivyo hanyuma kurutara naho kubera inka umuntu wese afise inka akazisabwa yari shebuja uwazimusavye mugaba batunga inka bakunda kuvuga ngo abatutsi nibo batunga inka hari imiryango y'abahutu aho nagomba abarundi bavyumve hari imiryango y'abahutu yamyitunga inka kuva kera narindi batigeze bazisaba abatutsi abahanza n'abashubi n'abajiji n'abavumu n'abandi bo mu miryango yo hejuru y'abahutu yari imbere bari bafise inka batigeze bazisaba abatutsi aribo ari izi wabo ahubwo bakanazigabira abatutsi Umwigisha Denis bukuru ivyo mudusiguriye nivyo ku ntwaro ya cami mbega byahavuye bihinduka gute turavye amadidane ari muri kino gihe byahindutse bigenze gute hanyuma umuzo w'abazungu w'amakereziya n'ibindi byahinduye iki byononye iki byafashije iki urakoze aho abazungu baziye mu Burundi bwaciye buhinduka rwose burahinduka isura uko busa uko bumeze burahinduka bidukikije abantu barahindura inyifato barahindura n'ivyiyumviro aho vyavuye rero ubwa mbere vyavuye mu bitabo vyanditswe n'abazungu n'inyigisho bigishije hanyuma abarundi barazifata abazungu bashitse ngaha mu Burundi bari bafise ico no kwita inyobora vyiyumviro yirutarutana ry'abantu n'ingene abantu bagiye baratera imbere baza basanga mu Burundi hari intwaro y'ubwami ishingiye ku bwami abo bami baca babita abatutsi bifatiye kuvyo bumvise mu Rwanda kuko mu Rwanda abami barabatutsi kandi bagaca bavuga ngo abatutsi ngo sabo ngaha mu Burundi ngo baje bava mu buraruko ari mu Misiri canke muri Ethiopia canke hanyuma
bagaca bavuga kandi ko abatutsi kubera abatutsi rero baramutswe inka mu bisanzwe baca bavuga yuko abatutsi aribo borora inka gusa abahutu nabo baca babaha uburimyi nkuko umenga nibo barima bonyene hanyuma batwa nabo bavuga ko arababumvyi hanyuma baca barabarutanisha bavuga yuko abatutsi aribo bakuru basumba bose kandi aribo bagenewe gutwara ko n'ingoma y'u Burundi ari y'abatutsi abahutu nabo bagenewe gutegekwa kumvira kuyoboka abatutsi kubakorera kubera kuko atakindi bashoboye uburyo bakoresheje kugira ngo bahindure ico twari kwita mu gifaransa bimwe bita équilibre social yari mu bantu yari mu gihugu uburyo bakoresheje bwabaye kwigisha bwabaye guteranya bwabaye gupima amazuru bwabaye kubyandika ku makarata byagenze gute ubwa mbere ku badagi kwabaye kuvyandika umudagi yitwa Hans Meyer yaranditse igitabo citwa di Barundi abarundi niwe yatanguye gutandukanya ayo moko no kuyarutanisha hanyuma kandi akavuga yuko abahutu bacuzwe bufuni na buhoro imyaka n'iyindi ibinjana n'ibindi kandi ko intumbero y'abadagi ari ugukura abahutu mu buja bw'abatutsi niko vyanditse muri ico gitabo hanyuma mu nyuma ababirigi baraza ababirigi baje mu gihumbi 1916 niho binjira mu Burundi bafatira kuri ivyo vyiyumviro vy'abadagi hanyuma nabo baca basanga mu nzego z'u Burundi hariho abaganwa hakaba inkebe no kuvuga inkebe bari abatware bakuru batarabaganwa ari abahutu canke abatutsi hanyuma hakaba n'abahutu batwara ivyibare vy'ingoma hakaba n'abahutu kandi bari inkebe batwara intara zabo basangaho n'abakenyezi imbere batwara intara aha basanga n'abandi bafise badatwara intara mugabo bafise amabanga akomeye kandi amabanga atwara igihugu baca bavuga ngo bahindure ingene igihugu gitegetswe baca bafata abahutu bose barabakura n'amabanga yose yarimwo barayakura guhera mu 1925 ngitunganywa rishasha ry'intwaro mu Burundi bakura amabanga y'ingoma bakura abahutu bakura abagore hanyuma rero baca batanguza n'amashure mu mashure bakagenda barigisha yuko abatutsi basumba abahutu nabo bagasumba abatwa hanyuma babishira no mu makarata karanga muntu mu bitabo vy'ikori umugabo abandikamwe yuko ari umuhutu w'umuhanza canke ari umuganwa w'umutare canke ari umututsi w'umubibe canke yari umuhima w'umuvejuru gutyo hanyuma bageze gutangura amashure abahutu barabakura mu mashure kubera ko bari bavuye mu ngabo no kuvuga batagitwara bashinga ishure ry'abatware bagaca yuko abatware ari abatutsi cyane bagaca aribo bashiraho cyane hanyuma rero birigishwa cyane kubera yuko abo bagiye mu mashure aribo baca baza kugaruka gutwara abanyagihugu baca babigenderako hanyuma hageze kwikukira baca bumvisha abarundi yuko abatutsi aribo bari hejuru hamwe n'abaganwa abatutsi n'abaganwa barabitiranya ko abahutu bategeza kwiganzura abatutsi mu Rwanda birafata mu Burundi biranga hanyuma noneho u Rwanda n'u Burundi ntivyasa mugabo abarundi twarabiguyemwo tutabizi guhera ico gihe haca haduka intwaro y'amacakubiri yafatiye kuri ivyo none munsi intambara twaguyemwo zavuye ngaho eko mwigisha Denis bukuru muraje kutubwira ingaruka zavuye kuri iyo mpinduka inyuma y'intwaro ya cami n'igihe ku muzo w'abakoroni imbere yuko tubandanya reka twumvirize bamwe mu bo twayaze kuri ico kibazo c'ubwoko nibi byose bifatiye ku mico Sagamba Burundi Murundi habwa ijambo.
kubera ko ivyo twakuze twumva iyo uhuye n'umuntu tuvuga ati byitwa ko mudasangiye ubwoko ko kantu karaduga muri yo gashaka kumufata bihwanye n'icyo ubonye ukuntu ubwoko bwiwe mugo urumva bwa mbere yuko ubwoko bwa kanaka n'umuntu nico kintu rero umuntu navuga agerageza kumenyera avuga ati imbere ko novuga ati n'umuhutu cyangwa n'umututsi reka manze vuga ati oya uyu n'umuntu uno munsi tutabeshanye yewe ndavye nka jewe dufata abantu benshi twakuranye yicaye tukagera ku vy'ubwoko aca kugira ngo abahutu n'ibikoko kubera yuko barakimureresheje ivyo nyene bigasura kuba kuri abantu z'abahutu twe turasa umugenzi umuntu yiyahuye kubera yuko abavyeyi biwe bamumereye nabi bamurembeje batumva yuko ashobora kubagenda n'abatutsi gushika murumva ico arico bisigura ko ico kintu kirahari gose kirahari muvumenga ifore yo kuno munsi nimba dushaka twizera ko Burundi butera imbere nimba dushaka yuko ico kintu tukirengana abarundi bakirengana dukorera abana bazovuka uburundi umuntu wese azana amacakubiri icyo afatiye ko cyose n'umwasi w'umurundi mu buzima bwanje bwa misi yose nta hantu ndaja ngo numve ngo ngiye gusaba ikintu ngo bakinyume ngo nuko ndi ubwoko canke ubuna mu kazi nta ntibimbere intambamyi mu bagenzi banje ntibimbere intambamyi mugabo narigeze kuvugana n'umumama yambwiye ati wihenze ukarongorwa n'umuntu wo mu bwoko bundi jewe sinzoza kuri mariage yawe undi nawe arambwira ati okay ni vyiza yuko urongorwa n'umuntu mudasangiye ubwoko ati mugabo ikibazo nuko imiryango twebwe dushe tuba oblige kuza turagenderanira nibiki ni mubigire mwege mugabo ntimutwoblije kabe mu kuza turagenderanira agati none ivyo nije muri ko murashaka kutwigisha mwebwe mudukuri mwarabonye ibintu byo gutandukanya kubera amoko byagejeje Burundi ntimwifuza yuko twega abana banyu twubaka ubundi Burundi budafatiye kuri ico kintu c'amoko hari igihe bivuye mu mubano ahantu ukora ahantu uciye uravye ingene bakuraba kuraza ubwoko bwawe urabugiyemwo bashaka kubona uti hajya ngiye tufate nko mu bahutu ngiye mu batutsi hari igihe usanga rero bikomeretsa uravye ingene uriko urafatwa canke ivyo ugiyemo uravye ingene urondera utabironse kubera ubwoko bwawe nababwira yuko neze kuja mu rubanza ndagenda mu bantu dasangiye ubwoko turasangira bimwe vy'imanza nyene zo ngaha mu Burundi ama rero ubona kumenga muri kuraganira abantu ariko barifata neza ukabona ko nta munezero umwe nyene ukwiye uhari ntibirekura ariko napfuye kuhava umwana uva ko baratwenga araryohewe canora yuko mu bisanzwe hari ikiganiro kitagenze ko cari kugenda kubera je nari ndahari ariko dasangiye ubwoko ivyo rero vyambaje cane je mu bwaje nta ngwane mfise mugabe ingwane nkunda kuzigira yibonye nkaho karero mpeje gutanga ugasanga canke nk'ahantu twavugiye nko gukora ahantu ugasanga uri umuhutu canke uri umututsi ukabona vy'ukuri ukumiriwe kandi birakunda gushika jewe uwo tudasangiye ubwoko ndemeza 100% yuko twoshobora kubana kandi je ndazi ko vyoshoboka iyo dusanzwe no mu muryango iwacu hari abagiye badasangiye ubwoko gusa murakavuga kakandi gucokozana atarazanya abona banaka ndazi ko no mu muryango wosanga bakavuze wosanga bavuze bati atuzanya aho tudasangiye ubwoko canke bajye baza mu rubanza amajambo ni menshi uje ku rubanza ati byagenze gute sinzi no kubibona ndashobora kubibona ivyo ntwara umwanya munini mugabe ikintu cyambere mbona si ubwoko nibaza ko ikibazo c'ubwoko ari ingene umuntu aba yakuze ibintu bawakuze wumva n'ibintu bawakuze uha agaciro uruhande nakuriyemwo si ibintu twavuga apana kubera tudashaka tugomba kubihora muga si ibintu duha agaciro si ibintu bisigura abo turi nico gituma na jewe naho mba ndi mu bantu tudasangiye ubwoko nta simfise ubwo bwoba bwuko tudasangiye ubwoko iyo ubihaye ikibanza mu mutwe wawe uca ubibona hose nigeze numva abavyeyi banje bavuga ngo uyu n'umuhutu ngo ujya n'umututsi ngo uyu niki niga ni ibintu nakuze numva ku bandi bantu bagerageza kubigira bibi umugenzi wanje wa mbere n'umuntu tudasangiye ubwoko hama ivyo bintu ntavyo nigeze menya gushika kera cane bavuga ati mbega ubigira gute kugira ngo ugire umugenzi wawe cane mudasangiye ubwoko Sagamba Burundi. Ego mwigisha Denis bukuru mwumvise bamwe mu bo twayaze ingene baha insiguro y'ubwoko bwabo mbere mwumvise ko hariho n'abatinya kubiserura mwebwe mwavyumvirije mwumvise iryo bagona ijya mvugo yabaje abantu twayaze mwebwe mwayakiriye gute muyivuga kwiki numvisemwo ibintu bitatu hariho uvuga ati jewe ntishigeze kibi kibazo kuri jewe hakaba uwundi avuga ati jewe
nta kibazo nari mfise mugabo abantu barambwira ko kizira kikaziririzwa nk'akarorero ko twubakanye n'umuntu udasangiye ubwoko ko atazoza mu rubanza rwanje hakaba n'ubundi vyavunye umutima gushika naho yiyahura biboneka yuko ico kibazo uno munsi kiriho ahubwo mbere kiriho cyane kuko cyanditswe no mwibwirizwa shingiro irega ibwirizwa shingiro dofisi uno munsi rihagaze ku itandukaniro ry'amoko bakabaharura n'ibiti giri mu nzego z'igihugu nk'ubu hageze gutora abantu bashingwa amabanga bagabangwa ngo twamaze kuronka abahutu batatu nta wundi ubu naho yoba ari ubishoboye cyane ati oya nihaze umututsi cyangwa twamaze kuronka abatutsi bangahe nihaze umuhutu hanyuma rero ugaca usanga birateye ingorane cyane kubera intwaro ishingiye ku moko hanyuma ikindi naco mu mibano abantu kubera intambara zagiye ziratera kandi imvune z'intambara n'umubabaro mu mutima utarahera kubera kuko atakuri kuravugwa kuvyabaye abantu barahahamutse cyane gose kubera ico kibazo c'amoko. Professeur Bukuru mwatubwiye iyo byavuye mwatubwiye imiryango naho tutagira umwanya ukwiye ikiganiro nibaza ko tuzogerageza tukagaruka ku byiyumviro bimwe mwaduhaye nagomba rero mutubarire harageze aho bateranya abantu harageraho intwaro ziza zikoresha amacakubiri afatiye kuri ibyo bintu abantu bagiye barigishwa mwongeye muravuga yuko hageze naho mu gitabo cy'ikuri bandika mu bwoko umuryango n'ubwoko umuntu avamo birateba biranavaho turumvuga ko mu Rwanda bateranije abantu nibaza ko ari umwaka wa 59 abantu bagatikira mu Burundi bikanka mugabo murazi ko twaciye mu ntambara zikomeye murazi ko abantu bahonye mu Burundi bivuye kuri ico kibazo cy'ubwoko bagarukanye bakora mu miryango bakagira icyo abahutu n'abatutsi gusa twagomba rero mutubwire mwebwe ka mwigisha kuba bitohoje umuti uno munsi kugira abantu bakanure bumve yuko ubwo bwoko bose banavukana mwashaka tuganira marigeze kubitubarira mutubwire umuti canke inzira twofata haba muri politiki haba mu mibano kugira ngo umuti uboneke. Murakoze cyane novuga yuko kugira ngo ico kibazo gitorerwe umuti hoba ibintu bitatu ubwa mbere no kubandanya itohoza kubera kuko kugira ngo twumve akaranga k'umurundi umwe wese yokiga mu miryango iwabo akaraba akahise kabasekuru n'abasekuruza n'amateka yabo ivyabaranga amabanga bari bajejwe uruhara rwabo mu kubaka igihugu ingene kugira ngo yumve yuko afise iteka iwabo afise ahaba afisi yava kugira abone iyaja bigatohozwa hanyuma rero bimaze gutohozwa jewe mfise icizere mfatiye kubyo maze kubona yuko abantu bobona mu bisanzwe ko ataco bapfa kandi ko ari bamwe ndabaha karorero gushika hirya yejo hari umuntu yambwiye yuko yarazi yuko umunyagisaka ari umututsi gusa atamunyagisaka w'umuhuta ariho hanyuma rero nanje mwitohoza umunsi umwe abanyeshure ndabatuma gutohoza ndabaha ibibazo bimwe imisi yose hanyuma rero baje ngaca ndabashira imbere ku meza y'umwigisha ni muje imbere musigurira abandi ivyo mwatohoje ndababaza ikibazo ca mbere mwebwe mwitwa ngwiki twe turabanyagisaka namwe mwitwa ngwiki turabanyagisaka umwe mbere yari umuhungu wundi yari umukobwa umwe yavye muramvye ubundi akavye muyinga hanyuma ntanamubaza nti mbaza uwo mukobwa mbe mwebwe abanyagisaka biwanyu mwiyita abahutu canke abatutsi simvuga uko abandi babita uko mwebwe mwiyizi twebwe turabahutu mwe rero murabanyagisaka b'abahutu yego nawe wa muhungu mwe muri abanyagisaka iwanyu mwiyita abahutu canke abatutsi twebwe tuzi ko turabatutsi aho wewe rero umunyagisaka w'umuhutu kazi w'imuyinga nawe uri umunyagisaka w'umututsi w'imuramvye mbe icivugo cyanyu ni giki ongavuga ati twebwe twitwa abanyagisaka abaziranyombye basasira gisabo namwe natwe twitwa abanyagisaka abaziranyombye basasira gisabo babajije ikibazo kimwe batari kumwe umwe wese iwabo bafise izina rimwe n'icivugo kimwe hanyuma ndababaza ikindi none mwebwe imiziro yanyu niki
wa munyagisaka w'umutuzi w'imuramvya ambwira ati twebwe dufise imiziro mikuru ibiri. Ubwa mbere twebwe ntidutunga inka y'inyomvyi, inka y'akanyomvyi ntibitwa n'iwacu n'uwuyitugabiye ntituyakira. Ati nta n'umukobwa wacu ayikobwa. Ati kindi kizira turazira kuruhana abageni n'abahima. Nta muhima kazi yinjira iwacu kandi nta mukobwa wacu yinjira mu bahima. Hanyuma mbaza wa mukobwa nawe ati natwe uwo mukobwa n'umuhudukazi w'umunyagisaka ati natwe ntidutunga inka y'akanyomvyi ivuye ahandi muga tuyivukishije mu rugo turayitunga. Urumva ni wa muzira umwe mugabo urimwo akantu gato yiboroheje. Ati hanyuma natwe nta muhima kazi aza mu muryango iwacu mugabo umukobwa wacu arashobora kurongorwa mu bahima. Urumva ni wa muzira umwe mugabo nawe nyene woroheje. Hanyuma nene ndababaza none ko mwebwe gushika uno munsi mwari muzi ko umwe ari umuhutu ubundi ari umututsi, mwari muzi ivyo bintu vyanyu, mwari muzi yuko mwitwa kumwe, mwivuga kumwe, mufise n'imizira imwe. Weka ntimwari muzinanye rero. Eka none uwavuga ko umuhutu n'umututsi ataco bapfana uno munsi mwebwe muri ngaha mwovuga ngo iki? Kwe twavuga ko arabasazi kuko twumvise turi bamwe. Urumva rero umuryango umuhutu n'umututsi barasangira umuryango, bagasangira n'imico n'imigenzo, bagasangira n'ivyumviro n'uburyo babayeho. None rero urumva vyigishijwe abantu boca babona ko ataco bapfa kubera ko bose bangana ari bamwe. Ico ni cambere. Ica kabiri urumva navuze ko bitohoza no kuvyigisha. Ica kabiri nugusubira mu mibano, kwigisha abantu kubana. Muraraba neza mu mico ya kera hari ivyo tutavuze kubera umwanya ari muto. Mu mico ya kera nta rubanza rw'abahutu gusa rwabaho atabatutsi barimwo, nta rubanza rw'abatutsi rwabaho atabahutu barimwo. Kubandwa bategeza kubandwa bari hamwe, mu kwatirwa uwa muhetsi yabari umuntu badasanga y'ubwoko ari umuhutu yavyagwa n'umututsi mwibanga no mu kubandwa nuko. Hanyuma iyo umuntu yabuze baza kugandara bakagandarira hamwe, kuganduka bakagandukira hamwe. Ariko uno munsi muragenda murabe neza, uno munsi muragenda murabe neza birateye ubwoba n'amakenga. Usanga mu muryango w'abahutu iyo baganduka canke bafise urubanza rw'ubugeni 90% canke birenga ari abahutu gusa n'umututsi umwe canke babiri babagenzi b'inkoramutima canke bakorana canke iki. Mu rubanza rw'abatutsi nuko nyene uzosanga 90% ari abatutsi gusa n'abahutu babiri canke batatu babagenzi. Bivuye kuki? Bivuye ku ntambara n'ivyumviro bagiye baradushiramwe. Ubu rero dusubire mu mico yacu, dusubire twiyunge. Ubwa gatatu mu nzego z'igihugu, kuko cyane bitagiye mu nzego z'igihugu nta kizovamwe. Uno munsi dufise ibwirizwa shingiro ritandukanya amoko. Yego niko vyari bikenewe inyuma ya Arusha, mugabo dutegerezwa kubivamwo kugira ngo umuntu bakeneye ikibanza ntibarabe ubwoko, barabe ico umuntu ashoboye. Kuko tuvuze tuti uyu munsi ni haze gukora ikibazo abantu 100, dufata abantu 10 ba mbere, nta nkeka baje bose bize bose bimwe, hazoba harimo abahutu n'abatutsi. Kandi nze kuvuga ngo dukeneye abatutsi aba n'abahutu aba, kandi akazi kazokorwa neza. Muri leta habaye 90% abahutu canke 90% abatutsi, mugabo batwarira bose atavyumviro vy'amacakuri birimwo, nta ngorane. Mwigisha Denis Bukuru, hari ikintu mwatubariye muri ko muratohoza mwaguye ko yuko hari gihe abantu basanga bavukana batari babizi. Hariho abantu umwe avuga ati je avuka mu gitondo ati je ndabaye umuhutu, uwundi nawe ati ndabaye umututsi, kumvo zinyuranye canke no kutamenya n'ibindi byose. Nagoma mugaruke kuri ako kantu kugira ngo abantu bashobore kumva yuko hari nabahitananye, ugahitana umuntu baje gukerera agasanga kereye mwene wabo bavukana. Aho hantu nagoma muhagaruke kugira abantu bari kuratwumviza bumve yuko itohoza rishobora gufasha ko abantu bamenya yuko ubwicanyi canke inzango canke gukumirana babikorera bo bavukana. Urakoze. Mfatira kuitohoza nyene mwitohoza tugira mu matohoza tugira haraboneka ko mu miryango imwe usanga aba bantu mu ntango umuryango witwa uko nk'abajiji b'abanyarukiga b'inkoma y'abanege, abavuka ku muganuza wa nyuma yitwa
mahembe ya nyamateke mwene sine rya ntibumva abamukomoka ko mu nda yiwe uno munsi bitwa abatutsi muga abandi bose bari mu mbavu bene se wabo n'abandi n'abavo kuri basekuru na basekuruza abandi bitwa abahutu ica kabiri hariho kera umuco wuko abantu bavukana nabashe abahutu nabashe buja bavukana uno munsi umuhutu w'umuzibira sindabizi yigeze gusaba umututsi yitwa naka akaba umugererwa wiwe inyuma y'imyaka nka 50 abo abamwamuka ko abamuka kuri uwo mugererwa baca bavukana n'abamuka kuri umwe shebuja bagaca bitwa bene wabo kandi babandi urumva babaye abatutsi mugabo babandi abo bavukana kera iyo baje bava bagumya ari abahutu urumva rero ivyo kwankana kwicana ngo dupfuye ko ndumuhutu nawe uri umututsi canke ndumututsi nawe uri umuhutu ntibigira ifatiro na gatoyi na cane kumva ngo bishe umukuru w'igihugu w'umuhutu urone umututsi wese ahari wese napfe canke ngo bishe ngo umututsi munzenye ngo mukamenge urone abahutu bose bari mu nyakabiga no kumusaga ni bapfe ntibigira ifatiro ntibigira ishingiro uno munsi kugabangana ibibanza bafatiye ku moko y'ubuhutu n'ubututsi ntibigira ifatiro ntibigira ishingiro nuko vyanditswe mu mategeko ishingiro n'amategeko ibwirizwa shingiro mugabe iryo bwirizwa shingiro ritegerezwa guhinduka ikindi mukubaho kwacu kubona umuntu ukabanza kumubonamwo umuhutu canke umututsi ntibigira nishano niko novyita ntibigira uko bisa nishano nosaba yuko umurundi ahari hose yobirandura mu mutima wiwe akabona yuko wewe ufise umutima mwiza canke uri nzigo kuri umuntu wamukeye mu maso canke wamufise umwivira kuri umuntu ayaga neza canke aterana imiragwe kuri umuntu w'indanga canke uri ndyarya ivyo akaba ari byo baraba gusa kubera kuko indanga n'indyarya ziri mu bahutu n'abatutsi intore n'ibipfu bose bari mu bahutu no mu batutsi uwe ukaraba uwo mutima nako karanga kiwe n'iteka ryiwe nta kindi novuga murakoze mbega abariko barumviriza kino kiyago mwavuze byinshi wariko arabumviriza yogumana iki mu mutwe yo kuri ki muri kino kiyago ico umuntu yofata nuko ubutore n'ubutwari atari buhutu n'ubututsi ubutore n'ubutwari ni umutima w'umuntu ubutore n'ubutwari buri mu bahutu buri no mu batutsi intore n'intungane uzosanga mu bahutu no mu batutsi ibipfu n'ibipfa mutima uzobisanga mu bahutu no mu batutsi no kuvuga ari yuko umuntu woraba umutima wiwe nico bavuga mu kirundi akami ka muntu n'umutima wiwe murakoze twibutse abadufatiye mu mpera za kino kiganiro ko cari Sagamba Burundi mugiye kuza murakurikirana burindwi nk'amango ntituzokwibagira kandi abarundi bo mu mihingo itandukanye y'igihugu kugira ico bashikirije ku bibazo ibi canke biriya bibahanze ntituzokwibagira kandi n'abatohoje muri kino kiyago rero twari kumwe n'umutohoji umwigisha wa kaminuza Denis Bukuru twarabashimiye kubona mwari mwitavye kino kiyago murakoze cyane kuntumira kandi igihe cyose muzontumira nzokama ndabitaba ndabunongeye kubashimira abaremesheje kino kiyago yari jewe Evariste Nzikobanyanka ufadikanije na Teddy Mazina turabakengurukiye naho utaha